Watsaniyah, alla yakuna lil mulki hazzun fil abdi, wala hajata bihi ilaihi, bal huduruhu la yazidu fi mulkihi, li'annahu la yaqwa 'alal qiyam bi khidmatin tughni fihi ghinaun, wa ghibatuhu la tanqusu min mulkihi, fayakunu qasduhu minal in'am alaihi bil markub wa zad, ay yahzal abdu bil qurbi minhu wa yanala sa'adata hadratihi, liyantafi'a huwa fi nafsih, la liyantafi'al mulku bih. Famanzilul ibadi minallahi ta'ala fil manzilatis saniyah, la fil manzilatil ula. Fa innal ula muhalun 'alallahi ta'ala, wa tsaniyah ghairu muhalin. Kita menyelami di dalam laut mukasyafah, maka hendak kita pegang akan setir dan tak hendak kita kembali kepada barang yang layak dengan segala ilmu muamalah. Maka kami berkata, seluruh para nabi alaihimussalam dibangkitkan mereka untuk mendakwahkan makhluk kepada sempurna tauhid allazi yang telah kita gambarkan akannya. Dan padahal, tetapi antara mereka itu dan di antara sampai kepadanya sempurna tauhid, itu musafah yang jauh, jarak yang jauh, dan tantangan-tantangan yang berat. Dan hanya saja syariat semuanya itu mengenalkan, memperkenalkan jalan menjalani demikian jarak dan memutuskan demikian tantangan. Dan ketika demikian adalah nazar daripada musyahadah yang lain dan makam yang lain. Maka lahirlah pada demikian makam dengan idafah kepada demikian musyahadah, syukur dan syakir dan masykur. Dan tidak diketahuikan akan demikian kecuali dengan contoh. Pembicaraan nyang ka lheueh na likot nyang sangat le terkait dengan ilmu mukasyafah, terkait berbicara tentang hakikat. Walaupun tanyoe gohlom trok bak tingkat nyan, tapi berbicara tentang atra nyan. Nyang ka lheueh tabeuet-beuet u likot. Cuma hinoe peugah, watée ka tanyoe ka tabicarakan keunan, nyan ka kon makam tanyoe nyan. Artinya, tanyoe gohlom trok keunan. Maka hinoe peugah banting setir kembali, tabicarakan dengan pembicaraan yang layak kepada geutanyoe nyang nonton di dalam ilmu muamalah, ilmu beramal. Nyang ka berkaitan dengan makrifat. Mulai dari pembicaraan lima bagian. Pertama yang perlu kita ketahui, seluruh para nabi, anbiya, diutus lé Allah, inti jih mendakwah makhluk kembali ke tauhid sebenarnya. Nyang ka lagée peugah nikeue, yaitu deuh kepada beutôi-beutôi peutauhid Allah. Hanya Allah lah yang ada, dan hanya Allah lah segala-galanya. Yang selain Allah itu sebenarnya dirinya itu tidak ada. Ada karena Allah yang adakan. Dia Ada karena diadakan, kon ada hakikat. Ha. Mandum sangat ketergantungan, dari kecil sampai besar, tergantung mandum kepada wujud Allah. Sebab tanyoe manusia, wujud tanyoe juga neucipta lé Allah, dan seluruh peue nyang teujadi bak geutanyoe juga ciptaan Allah. Ha. Jadi, tujuan inti dari dakwah Rasul untuk kembali kepada tauhid yang sempurna. Tetapi, berarti apa? Antara manusia yang dilahirkan dengan bawaan droe jih untuk menuju kepada tauhid yang sempurna, itu perjalanan jih jauh. Han serta-merta. Ha. Pertama, butuh proses. Yang kedua, menghadapi tantangan-tantangan berat untuk trok keunan. Cuman tugaih syariat, Nabi watée geumé, geugeumé syariat untuk geutanyoe manusia-manusia mulai dari manusia pemula. Dari hana iman phon keu manusia hana iman. Nyan tugaih geupeurkeunalkan jalan menuju kepada tauhid yang sempurna. Kiban cara langkah-langkah perjalanan menuju ke tauhid yang sempurna. Nyan tugaih syariat. Maka hinan na amalan-amalan geupeurunoe. Ha, amalan berupa ibadah, ha, lheueh nyan geupeurunoe ileumé-ileumé bak geutanyoe. Ha, phon geupeurunoe ileumé untuk mangat tatu'oh jalan. Kemudian menjalani lagée nyang na ileumé, itu sudah berjalan. Berjalan menuju kepada kesempurnaan tauhid. Nah, jadi seluruh kewajiban-kewajiban syariat nyan menuju ke sana. Meuseu geuyue seumbahyang. Seubeuna jih nyan langkah menuju keudeh. Seumaken ureuëng sempurna dalam salat, seumaken cepat na bergerak mendekat kepada kesempurnaan tauhid. Geuyue berzikir, macam amalan-amalan nyang geuyue Nabi. Nyan seubeuna jih sebagai pergerakan langkah untuk kesempurnaan tauhid. Maka hideh geupeugah gai faedah-faedah zikir. Beuna jih nyan untuk membantu membersihkan hati. Geupeurunoe teuh zikir nyang paling berpengaruh untuk membersihkan hati. Nyang geupeurunoe tujuan jih untuk trok keudeh. Ha. Maka ureuëng nyang beutôi-beutôi geujalani ibadah lagée tatanan nyang geupeurunoe lé para anbiya, lé nabi, nyan akan trok kepada kesempurnaan tauhid, nyang kesempurnaan tauhid nyan nyang geukheun makrifah atau ileumé di dalam, geukheun lam ileumé mukasyafah. Ha, ileumé kasyaf, ya, ilmu yang menyangkut dengan makrifah. Meunyoe kon lagée Nabi yue, han trok keunan. Meuseu deungon jalan tarekat-tarekat nyang sesat, aliran-aliran nyang sesat, nyan han trok keunan. Meunyoe kon lagée peue nyang ka neuwarisi lé Rasulullah. Ha. Watée ka trok bak kesempurnaan tauhid, ha, maka nampaklah sesuatu yang baru, yang lain. Hinanlah berada di makam yang lain. Ha. Watée ka trok keunan, ha, hinanlah deuh. Ha. Apa itu syukur? Meunyoe bak menyangkut ngon syukur, meunyoe keu peue laén, peue laén lom. Siapa yang bersyukur, siapa yang disyukuri. Nyan watée ka trok keudeh, barô deuh bahwa, ha, syukur itu ciptaan Allah, yang bersyukur sebenarnya juga dari Allah, yang disyukuri juga dari Allah. Allah yang menciptakan masykur, Allah yang menciptakan syakir, Allah juga yang menciptakan syukur. Phon ilée seubab syukur nikmat. Soe peugét nikmat? Allah. Soe peurintah bersyukur? Allah. Pajan teujadi syukur? Apabila Allah neutakdir syukur. Paham, Pak? Syukur nyang teujadi pada hamba, hamba nyang teujadi na syukur bak jih geukheun syakir. Tapi beutateupeue, syakir nyan juga ciptaan Allah, syukur juga ciptaan Allah. Nyang disyukuri Allah. Ha, itu masykur Allah. Ha, masykur memang Allah pencipta. Yang ciptakan syukur juga Allah. Maka kesimpulan pu, watée trok keunan kesimpulan jih. Hakikatnya, yang bersyukur itu Allah, yang disyukuri juga Allah. Cuma, peue nyang na bak makhluk itu hanya ciptaan Allah. Semuanya dari Allah. Satu-satunya hanya Allah. Nyang laén, hideh mandum sumber. Ha. Nyang laén lagée tan, nyang ubé buet. Nyang keuh teuga peugah, makhluk nyoe hanya bayang-bayang. Lagée tungkat ngon bayang. Nyang hakikat wujud tungkat. Bayang nyoe, nyoe nyang bayang nyoe, seubab jih dari tungkat bayang. Meunyoe hana tungkat, sungguh hana bayang. Jadi makhluk nyoe bayangan. Nyang keuh meunan. Kon makna watée geupeugah fana, si hana ureuëng lé, kon makhluk teutap na. Sidroe ureuëng bak trok tingkat makrifah, ndak lagi terlihat makhluk. Yang terlihat di dalam mata hatinya hanya Sang Pencipta, yaitu Allah. Nyan terlihat, nyan terjadi, ya nyan. Itanyoe nyoe tapeugah. Ha. Kon teurasa. Nyoe jih ka geurasakan ata nyan. Nyoe bandengan jih, lagée tanyoe takalon ipe geulawa, nyang deuh ureuëng beupe. Nyang deuh lam pikeran teuh, di ureuëng beupe. Asai kalon geulawa, deuh ureuëng beupe geulawa. Ha. Meunalah ureuëng deuh seulalu Allah lam hati. Cuman, nyan nyang tuoh nyan ureuëng rasa. Ureuëng rasa nyan pih meutingkat-tingkat. Nyoe keuh nyang geubahas-bahas tasawuf keu makam fana. Itanyoe hana, deuh hana pu, watée teujadi sesuatu nyang han sesuai ngon nafsu tanyoe teuhadab geutanyoe dari ureuëng laén. Na deuh nyan Allah nyang teukeudi. Saat nyan na teurasa bahwa nyan Allah teukeudi. Cak ijak ureuëng, puak itu na tanyoe. Nyan nyang deuh kon jih teunak tanyoe. Ka nyo kan? Meusti tatanyong, soe teukeudi? Hai nyoe Allah. Tapi nyang deuh lam peurasaan si jih. Sehingga beungéh teukeudi, keusal teukeudi. Hai tem teuingat bahwa Allah teukeudi. Ya. Tapi meunyoe deuh Allah, laén lom sikap teuh. Meuseu deuh Allah, geutanyoe ureuëng meuiman keu Allah, tameutuhan keu Allah. Geutanyoe langsong ibeudôh nyan ata teukeudi Allah. Kira rida nyang Allah teukeudi, hana beungéh ku, sabab Allah teukeudi. Meukiban sikap ngon ureuëng nyan, lagée geuyue lé Allah. Meunyoe geuyue beungéh, beungéh kareuna Allah berarti. Kon kareuna pribadi. Beda. Beungéh kareuna Allah beutôi. Beungéh kareuna pribadi hana beutôi. Maka ureuëng nyang ék peugah, "Bughdu fillah, hubbu fillah," nyan nyang paleng beugampang teujadi otomatis bak ureuëng nyang ka trok bak tingkat nyan. Makam tauhid lam dada. Geutanyoe payah tasetel. Tapaksa-paksa hai nyan. Takeumbalikan ilée pikeran teuh nyan teugeudi Allah. Bék beungéh-beungéh. Ha. Adak bék beungéh, beungéh cit. Ha. Pakon? Karena até tanyoe gohlom trok tingkat nyan. Cuman pat, tacoba-coba. Bukon lagée ureuëng meurunoe pun. Gohlom trok bak makam. Nyoe trok bak makam di hana. Geujeuet geupeugah ureuëng-ureuëng sufi nyan, watée nyang geujak gob lam keubaikan, meunyoe item, alhamdulillah. Meunyoe han iteurimong, alhamdulillah cit, sabar karena Allah. Sabar, sabar karena Allah. Ha. Oh, na beungéh geuh, karena geuyue lé Allah. Meuseu geutam lé Allah bék beungéh, hana beungéh geuh. Atra nyan ureuëng ka trok bak tingkat nyan, nyan hana payah geupeugét lé. Cit lagée nyan laju teubawa, bawaan geuh beuna. Meunyoe geutanyoe, seukeudar tateupeue, tapi gohlom tamong lam jiwa teuh. Lagée peureuseh, lagée tateupeue apui nyan seuuem, teutapi geutanyoe hana tarasakan seuuem. Rasakan seuuem apui deungon teupeue seuuem apui beda. Nah. Teumakot ureuëng teupeue ngon teumakot ureuëng rasa beda. Ha, karena ileumé nyan, nyan ka trok kheun tingkat makrifah nyan ileumé zuqi. Ka. Cuman atra nyan meunoe, menyangkut deungon syukur dan syakir, wala yu'rafu zalika illa bimithali. Cuman han gét muphom keucuali payah peugét contoh ilée. Keu untuk geutanyoe, untuk gampang muphom geupeugét contoh. Ha. Contoh jih geupeugah teuk, "Fa aqulu," maka aku kata, "Yumkinuka an tafhama," mungkin kamu bisa paham, memahami. Kiban antara makam syukur ureuëng nyang ka kamal tauhid deungon makam syukur ureuëng nyang gohlom kamal, mantong peumula tingkat bawah tauhid, makam bawah. Ha. Kiban cara muphom jih? Bahwa sungguh seorang raja daripada segala raja mengutus kepada seorang hamba yang sungguh jauh ia dari raja akan kenderaan dan pakaian dan belanja uang untuk bekalnya dalam perjalanan, sehingga dia memutuskan dengannya kenderaan dan perbekalan akan jarak yang jauh dan mendekati ia daripada hadrat raja. Ha. Nyoe contoh jih meunoe. Geupeugét perbandingan ilée. Na sidroe hamba biasa. Jadi geukirém lé raja keu gobnyan kenderaan. Geukirém pakaian. Geukirém beulanja untuk modal gobnyan beurangkat menuju istana raja. Geukirém modal. Ha. Untuk mangat dekat ngon raja. Nyan dalam persoalan nyan, nyan na dua boh sisi. Na dua boh hal. Dalam persoalan kasus cerita nyan contoh nyan, na dua boh hal. Na dua boh cara pandang. Ihdahuma, salah satu keduanya, bahwa adalah kasadnya daripada sampai hamba kepada hadratnya, bahwa melakukan ia dengan sebahagian kepentingannya raja. Dan ada baginya kepentingan pada berkhidmah kepada raja. Na saboh kondisi, sidroe hamba nyoe geujok modal lé raja untuk jak keudeh bak raja, tujuan jih, ha, tujuan jak bak raja untuk kepentingan-kepentingan raja. Jak bantu raja. Ha, untuk punalah kepentingan raja, untuk membantu seorang raja. Jadi, gobnyan tujuan inti gobnyan geupakèk perbekalan bunoe untuk jak bantu raja nyang geumodali perjalanan gobnyan lé soe? Lé raja. Nah, nyan saboh. Nyan saboh contoh. Nyang kedua, wasaniyah, alla yakuna lil mulki hazzun fil abdi wala hajatun bihi ilaihi, bal huduruhu la yazidu fi mulkihi, li'annahu la yaqwa alal qiyam bi khidmati tughni fihi ghinaun, wa ghaibatuhu la tanqusu min mulkihi, fayakunu qasduhu minal in'am alaihi bil markub wa zad, ay hazzal abdu bil qurbi minhu, wa yanalu sa'adata hadratihi liyantafi'a huwa fi nafsihi, la liyantafi'al mulku bih. Nyang keudua, na raja saboh, model raja saboh teuk. Geukirém nyan mandum-mandum, kendaraan, pakaian, beulanja, keu sidroe hamba nyang jiôh dari istana raja, geukirém modal untuk beurangkat meunuju istana. Teutapi raja nyoe hana peureulée sapeue. Hana keupeuntengan sapeue bak hamba nyoe. Bak ureuëng nyang geujok modal bunoe. Hana peureulée, hana keupeuntengan sapeue. Arti jih untuk peukuat keukuasaan gobnyan pih hana geupeureulée. Memang gobnyan ka cukup kuat raja nyan. Ha. Tateukeudi hana gobnyan pih, hanjeuet keu leumoh raja nyoe. Hana keukurangan geuh. Ha. Tapi raja nyoe geukirém modal keu bunoe, geukirém modal keu bunoe untuk keupeuntengan droe hamba. Untuk keupeuntengan droe sagai. Keupeue geukirém modal? Supaya jih mangat na modal fasilitas untuk mendekat ngon raja. Jadi geubri modal dari raja untuk mangat bisa dekat dengan raja. Tapi raja hana keupeuntengan sapeue nyan. Kedekatan gobnyan ngon raja itu manfaat untuk hamba. Untuk lamiet bunoe. Dan untuk kebahagiaan droe lamiet, hana keupeuntengan raja inan. Untuk manfaat keu droe, liyantafa'a fi nafsihi, kon untuk manfaat kepada seorang raja. Kon nyan. Ha. Na beda ngon ata pertama, ata kedua? Ka deuh beda kan? Ha. Dalam konteks hamba dengan Allah, tanyoe dengan Allah. Ha. Nyoe pakiban. Dalam konteks hamba dengan Allah, seubeuna jih nyoe bak model nyang keudua. Kon nyang peurtama, Allah hana keupeuntengan sapeue bak tanyoe. Watée tatem ibadat, hana keupeuntengan Allah. Oh, tamaksiet, hanjeuet keurugoe keu Allah. Hana sapeue, hana masalah sapeue, ya Allah. Ngon maksiet tanyoe keu Allah hana peungaroh sapeue. Ngon taat tanyoe pih keu Allah hana peungaroh sapeue. Peue meuri ka leumoh keukuasaan Allah han dukong lé hamba? Atau ngon tadukong lé tanyoe ka kuat keutuhanan geuh? Hana, adak tadukong pih hana meutamah kuat, adak hana tadukong pih hana meutamah leumoh geuh. Teutap Allah geusa geuh sudah cukup sempurna. Begitulah tanyoe hamba ngon Allah. Nah, Allah hana keupeuntengan sapeue. Maka nyoe keuh makna nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Kalau kamu berbuat baik, itu untuk dirimu, bukan untuk Allah. Allah hana peureulée keubaikan nyoe, ndak butuh. Hana peureulée keu bantuan nyoe. Cuman na lagoe hideh lam ayat Al-Quran, "In tansurullah yansurukum." Kalau kamu membantu Allah, maka Allah membantumu. Itu dalam makna yang lain. Ha, dalam makna yang lain. Makna membantu Allah melaksanakan perintah-perintah Allah. Ha. Maka Allah akan membantumu dengan neutamah lé Allah peue nyang na manfaat lom keu hamba. Di saat membantu Allah. Atau dalam bahasa lain, kalau kamu mau bersyukur ke Allah, maka Allah akan tambah nikmat yang lain. Ha, Allah yansurukum. Ha. Nyan ban pengertian jih. Berarti tanyoe hamba ngon Allah. Ha, nyan tanyoe bak posisi surah yang kedua. La fil manzilatil ula, kan yang pertama. Pakon? Fa innal ula muhalun Allah Ta'ala. Yang pertama mustahil bak Allah. Tanyoe geubri nikmat Allah untuk jak bantu Allah. Bantu dalam arti supaya memperkuat kelemahan Allah atau menghindari supaya bék tambah lemah Allah. Nyan mustahil bak Allah. Hana, ya. Ha. Ka. Yang kedua nyan hana mustahil. Allah neubri nikmat keu geutanyoe, neubri modal keu geutanyoe untuk modal mendekat diri ke hadrat Allah. Itu ndak mustahil. Tapi bukan kepentingan Allah, kepentingan hamba sendiri. Nyan hana mustahil. Tsumma lam. Kemudian ketahui olehmu. Annal abda la yakunu syakiran fi halatil ula bi mujarradir rukub wal wusul ila hadratih, ma lam yakum bi khidmatihi allati aradahal mulku minhu. Ha. Meunyoe bak surah pertama. Ha, bak surah pertama. Sidroe hamba ka geujok nikmat lé Allah. Ha. Nyan jih gohlom jeuet keu ureuëng nyang syukur deungon seumata-mata ék keundaraan dan peuseutoro keu hadrat Allah, selama tidak melakukan dengan khidmahnya Allah, raja allati yang menghendaki akannya khidmah oleh raja daripadanya. Jadi, gohlom geukheun bersyukur meunyoe gohlom meulakukan lagée peue nyang neuyue lé Allah. Maka nyang peurtama hana geukheun lom golongan bersyukur. Kalau belum melakukan sesuatu sesuai perintah Allah. Baru geuhnyan bersyukur apabila geulakukan beulagée perintah Allah. Arti jih, baru geukira bersyukur apabila geulakukan lagée perintah Allah dan kon untuk membantu Allah, karena Allah ndak perlu dibantu. Ha. Nyoe bék salah-salah surah. Watée peugah bantu Allah, nyan makna jih bantu agama Allah. Allah ndak perlu dibantu, kon berarti hana payah peubuet agama, nyan ka salah surah tu. Dua-duanya ada benarnya. In tansurullah, kalau kamu membantu Allah, ya bantu Allah. Maknanya bagaimana? Lakukan perintah-perintah Allah sesuai ngon agama. Nyan makna jih. Kon makna jih Allah butuh bantuan karena na keuleumahan. Kan nyan makna ai. Watée tapeugah Allah ndak perlu dibantu, kon makna jih tinggalkan peurintah Allah. Makna jih itu sebuah akidah tauhid. Pada hakikatnya Allah ndak perlu dibantu, bukan jeuet keu alasan hana bela agama. Ha, salah cok tura. Sebenar jih dua nyang hana menentang. Tapi makna jih beda-beda. Meunyoe ureuëng hana muphom tauhid, geupike menentang dua ai. Ha, hana. Laén-laén makna ai. Nyoe punya makna tersendiri, jih punya makna tersendiri. Arti jih nyang bantu Allah makna jih tegakkan syariat-syariat Allah. Ha, lagée nyang ka neuyue lé Allah. Mana Allah ndak perlu dibantu, itu bahwa nyan sebuah prinsip bahwa makna bantu Allah ideh kon bantu karena kelemahan Allah. Ha. Oh, ya. Hai nyoe kena bak medsos dipeugah, Allah ndak perlu dibantu. Beutôi. Tetapi kon salah ureuëng peugah bantu Allah jih. Karena bantu Allah jih kon makna meunyoe tameungerti Allah payah bantu makna jih leumoh, nyan salah makna jih. Kon meunan makna bantu Allah jih. Makna jih bantu Allah lakukan perintah-perintah Allah. Adapun bak hal nyang keudua, nyang contoh bunoe nyang keudua, geujok modal dari raja untuk mendekat diri kepada raja untuk kepentingan hamba tanpa kepentingan raja. Hamba nyoe ngon Allah, geujok nikmat lé Allah bak hamba untuk mendekat diri kepada Allah, bukan untuk kepentingan Allah, tapi untuk kepentingan hamba sendiri. Nyan meunyoe bak surah nyang keudua, "Fala yahtaju ilal khidmah aslan." Hana meuhajat kepada bantu Allah. Inan. Ha. Arti jih inan kon tanyoe makna jih bersyukur terhadap nikmat Allah, kon untuk bantu Allah. Nyan kon tujuan untuk khidmah keu Allah. "Wa ma'a zalika yutasawwaru ayyakuna syakiran wa kafiran." Nyan bak surah nyang keudua, nyang keuhinan terjadi orang yang bersyukur dengan orang yang kufur. Bak surah nyang keudua. Na hamba nyang bersyukur, na hamba nyang kufur. Pertama lé prinsip, Allah ndak perlu. Ndak, sudah cukup sempurna. Allah hana butuh tanyoe tapeusempurna lé tanyoe. Ndak ada tu. Allah nyang geupeurintah tanyoe bersyukur. Ha. Karena Allah na neubri nikmat keu tanyoe. Ha. Dalam hal nyan, hinolah terjadi na hamba nyang bersyukur, na nyang hamba nyang kufur. Inan dapat taukur droe teuh. Nyoe tanyoe mandum na nikmat Allah keu geutanyoe. Peue tanyoe ureuëng nyang kufur, peue tanyoe ureuëng nyang syukur. Nyan inan taukur droe teuh. Ha. Kapan bersyukur, tanyoe jeuet keu hamba nyang syakir? Kapan tanyoe jeuet keu hamba nyang kafir, artinya kufur nikmat? "Wa yakunu syukruhu bi ay yasta'mila ma anfazahu ilaihi maulahu fima ahabbahu li ajlih, la li ajli nafsih." Kapan baru keuneuk bersyukur? Dengan bahwa mempergunakan apa yang telah diberikan kepadanya oleh Tuhannya pada barang-barang yang menyintai ia Tuhan akannya karenanya, bagi karenanya, kon untuk kepentingan nafsunya. Ha. Baru geutanyoe hamba bersyukur apabila nikmat Allah nyoe tapergunakan bak sesuatu nyang neucintai lé Allah untuk tanyoe. Kon nyang dicintai lé selera nafsu tanyoe. Nyan ka bersyukur. Tanyoe na selera nafsu. Tetapi Allah neupeugét nikmat nyan na neuyue pakai bak nyang neugalak lé Allah untuk hamba. Han tapakai bak nyang neugalak lé Allah untuk hamba, tapakai hanya karena sesuai dengan selera nafsu, itu kufur. Nyoe keuh watée geupeurunoe tanyoe lam kitab, kana ideh. Setiap buet tapeubuet beuna niat baik. Niat baik nyoe keuh supaya memastikan tanyoe bersyukur. Ha, peue nyang tapeubuet beuna niat baik. Meunyoe hana niat baik, nyan gohlom bersyukur. Kufur. Man kufur nyoe, na kufur nyang haram. Na kufur nyang hana neujanji seksa, tapi kufur. Meusé jih hana na harta, neubi nikmat harta. Hana tapakai bak nyang sunat. Nyan hana bersyukur dia. Tapi hana geupeudosa. Memang hana neupeudosa lé Allah. Tapi han tamah nikmat laén. Hai tameulanja syukur. Na nyang wajéb. Lagée meusé nyoe bak harta na seudeukah wajéb. Nyan wajéb bersyukur. Meunyoe hana tabersyukur, neuseksa. Ha. Jadi seluruh kewajiban-kewajiban, kewajiban nyan nyang neuyue lé Allah bak geutanyoe, nyan arti jih neuyue pakai nikmat Allah nyan bak kewajiban nyan. Meunyoe hana tapakai, nyan hana bersyukur. Seluruh sunat nyan perintah Allah untuk tempat bersyukur. Maka ulama geupeugét teuk rumusan, rumusan hukum. Hukum na nyang wajéb, na nyang sunat, na nyang mukruh, na nyang hareuem. Ha. Meunyoe talakukan atra nyan, tajalani hukum nyan lagée ikhlas karena Allah, kita sudah bersyukur. Han talakukan lagée nyan, seubalik jih nyan ka geukira kufur nikmat. Saat trok watée seumbahyang, yue pakai watée tanyoe dan teunaga tanyoe untuk seumbahyang, nyan bersyukur. Sudah bersyukur dengan waktu yang diberikan, dengan tenaga yang diberikan, dan dengan ilmu yang diberikan. Keupeue bersyukur nyan? Untuk kepentingan Allah? Kon. Untuk kepentingan keudroe lom. Untuk neutamah nikmat laén. Meunan kheueh peulaén-peulaén. Jadi, meunyoe pakai atra nyan kon dasar mengikuti rumusan-rumusan syariat nyang neuyue lé Allah, itu kufur namanya. Le that nyang kufur. Kufur terhadap waktu. Ha, maka geupeugah ideh, "Ni'matani maghbunun katsirum minan nas, as-sihah wal faragh." Na dua boh nikmat, ha, yang selalu tertipu rugi hamba dari Allah. Teuh dua boh nikmat nyang hinan le teubeuh, hana roh bersyukur goe. Saboh neubi sehat, saboh neubi watée nyang kosong, kesempatan. Sehat, kesehatan dan kesempatan. Buang-buang kesempatan, tidak mengisi dengan kebaikan, itu kufur. Buang-buang kesehatan, hana tapakai bak kebaikan, kufur. Kufur terhadap nikmat sehat, kufur terhadap nikmat kesempatan. Beuh-beuh watée. Mangkot jai kufur kan? Boh nyoe geutanyoe keu le teubeuh watée teuh. Ho beuh watée fima la ya'ni. Bak nyang hana peunteng. Hana jeulaih na niat agama inan. Baru syukur, peue mantong talakukan, bergerak atau diam, sehat atau sakit, apabila tapakèk ata nyan sesuai dengan rumusan syariat, nyan baru syukur. Geukheun kufur kiban, wa kufruhu alla yasta'mila dzalika fihi, bi ay yu'attilahu au yasta'miluhu fima yazidu fi bu'dihi minhu. Makna kufur bahwa tidak memakai demikian pada barang-barang yang dicintai oleh Allah, dengan bahwa dia abaikan akannya, yu'attilahu, atau memakai padanya akannya nikmat pada barang-barang yang melebihi pada jauhnya hamba dari Allah. Nyan kufur. Ha, kufur makna jih han tapakèk nikmat nyan untuk mendekat kepada Allah. Itu kufur. Padahai nikmat nyan jeuet keu modal dekat keu Allah, han tatem. Tanyoe na harta. Beutôi. Hana tapakèk untuk niat-niat kebaikan nyang neuyue lé Allah. Hai tapakèk keujahatan hana cit. Tetapi han tatem pakèk bak yang dicintai oleh Allah, itu sudah kufur. Ha, han tatem, takubah. Han tatem pakèk. Atau saboh teuk nyang paleng brok, tapakèk untuk jauh dari Allah. Untuk jauh. Pakèk untuk jauh dari Allah, hai tapakèk keu modal dosa, modal keumungkaran. Nyang ka leubeh parah lom, tambah jauh dari Allah. Atau han tatem pakèk untuk mendekat. Nyang beutôi peugah dia, bèk bayang keu harta tok. Salah satunya ya nikmat harta, nikmat waktu, nikmat sehat, nikmat punya kesempatan. Tidak mempergunakan bergerak sebagai modal untuk mendekat diri kepada Allah. Mati taingat keudroe teuh keunjai, tanyoe hana bersyukur. Meutalakée teuh laén lom bak Allah, talakée nyoe, talakée jih, tuwoe teuh nyang, ya Allah, nyang kana hana bersyukur, laén ka lakée. Syukuri ilée ata nyang kana nyan. Nyoe peureulée keu rayeuk nyang ubeut-ubeut nyan syukuri ilée nyang kana nyan. Boh ureuëng meunoe watée tabi niet keu jih hana terima kasih, ilakée nyang rayeuk tabi. Ya kan? Nyang ubeut dan tajok-jok hana yum sapeue. Ya, rayeuk pih hana tiyum. Ha. Nyan ban. Famahma labisal abdu tsauba wa rakibal farsa wa lam yunfiq zad illa fit tariq, faqad syakara maulahu. Maka kapan-kapan memakai oleh hamba akan pakaian yang diberi oleh raja, memakai akan kenderaan, dan tidak dia mempergunakan, menginfakkan perbekalan kecuali untuk jalan mendekat kepada Allah, maka sungguh bersyukur ia akan Tuhannya. Pakon? Izista'mala ni'matahu fi mahabbatih. Karena dia mempergunakan nikmat Allah pada kecintaan Allah. Sidroe hamba ubena nikmat nyang neubri lé Allah, han geupeuteubiet selain daripada kebutuhan jalan mendekat kepada Allah. Ha, nyan ka bersyukur. Maka tingkatan bersyukur beda-beda. Na total bersyukur. Na meujan-jan bersyukur. Idéh meunoe, na péng sijuta. Ha. 900.000 keu bloe bajée barô. Bajée ka peunoh di lemari. 100.000 meuseudeukah. Nyan bu. 900.000 kufur. 100.000 bersyukur. Ya. Atau keu meunan, 990 keu selera nafsu teuh. 10.000 ya, keu jalan kebaikan. Berarti nyang bersyukur cuma 10.000. 1 juta kubi kasyukuri cuma 10.000. Nyang keu nyan buet nyang uroe-uroe. Mahan meumasalah teuh. Man pakon han ék, han ék lawan selera. Akui ju mantong. Ha. Nyang hinan sumber jih, nyang harôh taakui. Nyang bèk tapeubeutôi ata salah nyan. Nyoe na reuncana peubeutôi lom, hai tanyoe meunoe na, donya pih beuna, akhirat beutatuntut. Nyoe untuk peubeutôi ata salah, cok beuh keudeh rumus nyan. Sik ka salah droe ku. Nyoe kiban cara ata salah ya, yue tapeubeutôi. Ka meudosa ngon Allah, payah istighfar. Meunan leubeh gèt daripada tapeubeutôi-beutôi ata salah. Hai tanyoe sik hana sempurna lagèe Nabi, sik na salah, akui ju mantong. Bèk bela diri. Pat nyang ka sempurna that. Tapi, mengakuilah kesalahan tanyoe, kekeliruan tanyoe, itu jauh lebih baik. Nyan na harapan untuk gèt. Tapi nyoe bela diri nyan han gèt. Dia ureueng pungo. Hana geusadari droe geuh pungo. Pajan kamoe ubat? Nyoe watèe tanaseuhat lawan. Ya. Bela meunoe, bela deh, tanyoe udép lam donya. Akhirat pih, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Ka lagèe tu deh. Kiban dunia yang mazmum, dunia yang mamduh, dunia yang terpuji, dunia yang tercela. Sidroe ureueng pajoh bu. Duek bak saboh meja sama-sama pajoh bu. Nyan na pajoh bu bersyukur, na pajoh bu kufur. Walaupun saboh meja sama-sama sapan makanan. Jadi ureueng pakon na pajoh bu, mangat sehat untuk ék lôn peubuet reuncana peubuet, ék lôn ibadah, ék lôn peubuet keubaikan. Ha, keudeh geuh nyan tujuan. Nyan ka bersyukur nyan. Meunyoe kon kareuna untuk teunaga jih, hana kupajoh. Tapi meunyoe kon nyan niet, ndak bersyukur. Jadi, pakon keu jeuet geukheun syukur? Karena memakai nikmat Allah, mempergunakan nikmat Allah pada apa-apa yang dicintai akannya untuk hambanya, kon untuk kepentingan nafsunya. Meunyoe pakai untuk kepentingan nafsu, itu tidak bersyukur. Jadi, keuneuk leubuet, tanyoe beuna ileumèe teuntang mengelola nikmat Allah. Akhirnya geupeugét rumusan-rumusan teuntang hukum halal haram, wajib haram, sunat, makruh, mubah. Oh, tapeugah meunoe nyan haleue. Cuma, ya, maknanya halal, ndak diazab. Tetapi, apabila jih kon dalam rangka bersyukur, han neutamah nikmat laén. Ét han neubi ata laén nyang tapeureulée lé geutanyoe. Mangka meurana teuh udeb teuh. Wa in rakabahu wastadbara hadratahu wa akhaza yab'udu minhu faqad kafara ni'matahu. Dan jika berkendaraan ia akannya kendaraan, dan membelakangi ia akan hadrahnya raja, dan mengambil ia menjauhi daripadanya raja, maka sungguh kufur akan nikmatnya, nikmatnya raja. Artinya, memakai ia akannya nikmat pada barang-barang yang membenci akannya oleh Tuhannya bagi hambanya, bukan bagi dirinya. La li nafsihi, bukan bagi dirinya. Jadi, makna kufur, pakai nikmat Allah bak nyang neubenci lé raja untuk hambanya. hamba. Neubenci lé raja untuk hamba. Allah seluruh makhluk hana neubenci. Ha, até, sabab di até surah likot kan? Allah yang menyintai, Allah yang dicinta, yang dicintai. Ha. Kena deh. Allah yang bersyukur, Allah yang disyukuri. Di saat Allah menyintai hambanya, maka Allah menyintai dirinya. Nyan bèk tabalek, berarti di saat Allah membenci hambanya, Allah membenci dirinya. Kan meunan, bom. Allah tidak pernah membenci makhluknya. Untuk dirinya. Tapi Allah membenci makhluknya untuk hambanya. Tanyong bak Allah, bagi Allah na brok nuraka? Hana. Peue jeuet neuh? Bagi Allah na brok syeuruga? Hana. Peue jeuet neuh? Man pakon gèt syeuruga? Gèt syeuruga untuk hamba. Artinya syurga itu, dia benci syurga itu untuk hambanya. Apa kan? Suka, bukan benci. Suka kepada syurga untuk hamba. Benci kepada neraka untuk hamba. Meuseu meunoe. Tanyoe na tapeugèt bajèe teuh, na bajèe teuh. Bajèe tanyoe. Atau meunoe ju mantong. Sidroe ureueng na peurumoh geuh. Pane geubenci. Teutapi meuseu ineuk meukawen lé aneuk geuh. Hai aneuk nyang meukawen ngon mai. Nyan geubenci, geubenci untuk aneuk, teutapi kon untuk diri. Na bajèe tanyoe, si bajèe tapeutok-tok keudroe teuh. Jak sôk lé aneuk teuh, hamé taeu jak sôk bajèe geutanyoe na galak teuh. Nyan peue benci keu bajèe? Kon, benci bajèe nyoe untuk aneuk. Bak Allah nuraka nyan na brok, untuk Allah hana brok. Brok untuk tanyoe, hamba. Dosa nyang neuciptakan lé Allah, ateueh nama nyan ciptaan Allah, untuk Allah hana brok ciptaan Allah. Brok untuk hamba. Neubenci nyan untuk hamba. Allah ndak pernah membenci makhluknya. Meutanyoe meusti-meusti contoh, tanyoe na ék leumo. Nyang taneuk pakék keu baja, na benci teuh? Na benci keu ék leumo nyan? Na brok ék leumo nyan, hai pane brok sipeureulée beubrok jih. Tiak tada peureulée. Tapi meunyoe ipajoh lé aneuk teuh, untuk aneuk ipajoh, untuk ipajoh lé aneuk nyan benci teuh. Beungéh teuh. Ka. Jadi, meunyoe ipakék untuk menjauhi Allah ngon modal nyang neujok lé Allah nikmat nyan, nyan kufur. Wa in jalasa wa lam yarkab illa fi talabil qurbi wala fi talabil bu'di faqad kafara aidan ni'matahu iz ahmalaha wa attalaha. Dan jika duduk ia, ya, miseu hamba bunoe ka geujok kendaraan. Ha, geujok pakaian, geujok perbekalan. Tapi iduek keudroe. Hai pakék pakaian, hai pakék kendaraan, hai pakék belanja untuk bergerak modal mendekati kepada raja. Duek keudroe. Hai pergunakan. Tapi ipakék untuk menjauh hana cit. Keu icok nyan untuk ijak keu laén pih tan cit. Hana pakék tao. Ha. Nyan kufur cit. Kufur nikmat Allah. Lagée harta tatroh han tapakék bak Kebaikan. Nikmat harta, miseue geubi bak geutanyoe, hana pakai bak kebaikan. Nikmat watée, hana pakai kebaikan, bak kejahatan pih tan. Kufur cit. Walaupun brat kufur jih. Nyoe kufur tingkatan uyub. Ha. Fakadzalika khalaqallahu subhanahu al-khalqa, wa hum fi ibtida'i fitratihim yahtajuna ila isti'mali syahwat, litakmula biha abdanahum. Fayab'uduna biha an hadratihi, wa innama sa'adatuhum fil qurbi minhu, fa u'idda lahum minan ni'am ma yaqdirun ala isti'malihi fi naili darajatil qurbi, wa an bu'dihim wa qurbihim. Abbarallahu ta'ala idh qala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin, illal ladzina amanu," hingga akhir ayat. Nah, maka lagée nyan lah Allah neuciptakan makhluk. Bina makhluk neuciptakan, hai teumasok tanyoe. Nah. Dan mereka itu makhluk, ya, khusus keu manusia lé. Pada permulaan kejadian mereka itu, berhajat mereka itu kepada memakai syahwat, selera, untuk sempurna dengannya badan mereka itu. Maka, menjauhi mereka itu dengannya daripada hadrahnya. Ha. Bawaan makhluk Allah nyang neuciptakan lé Allah, kan ka? Nyan bawaan jih meuhajat keupada ikuti selera. Na deuk selera makan. Nyan hana payah peurunoe, hana peutreun Nabi nyoe keu hawa pajoh bu makanan. Atau macam selera nyang galak-galak, nyan neucipta lé Allah bak manusia. Nyan bawaan jih phon. Ha, neucipta lagée nyan. Boh untuk meurunoe ata nyan akai-akai nyan, hawa nyoe hawa jih, na payah jak sikula? Hana payah, timoh selera. Selera makan, selera minum, marah dan sebagainya, nyan neucipta lé Allah. Keupeue? Untuk neupeugét keuseumpurnaan keujadian. Sabab meunyoe geutanyoe hana selera makan, han item rayeuk teuh, han item sehat. Hana selera minum, meunan cit. Hana beungéh, ka keuh reuloh teuh lé gob, tatheun ju mantong. Hana teumakot, meunan cit hana seubab untuk menyelamatkan diri. Mandum untuk selera-selera. Nyan bawaan phon peugét. Meunyoe hana soe peurunoe neupeututoh Nabi, ka keuh lagée nyan laju. Akhir jih, udeb nyoe hanya cari makan, hanya selera untuk berketurunan dan lain-lain. Ka lagée nyan laju. Sehingga gara-gara lagée nyan, jauhlah dengan Allah. Hana soe peurunoe. Hidup hanya ikuti selera-selera. Berujung, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Nyan ujong jih asfala safilin, menjadi ke bawah, derajat ke bawah. Bawah seutoe lam neuraka keudeh uyub, i donya pih menjadi hina. Kenapa? Hidup hanya untuk selera, selera. Barô hana asfala safilin, illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kecuali ureuëng nyang beriman. Na geuteupeue ukeue po atra ideh na Allah, na neuraka, na syurga, na kehidupan setelah kehidupan donya nyoe. Beriman, yakin ada. Kemudian, wa amilus salihat, mau beramal saleh. Amal saleh itulah syukur dan sabar dengan rumusan-rumusan nyang ka geupeurunoe lé utosan Allah, yaitu syariat agama. Kiban? Nyan, saya bacut silap gob geuteunak juga. Ha, nyan pih tatanyong bak droe keuh. Kiban ureueng nyan, peue alasan neuteunak? Ha. Kiban? Nyan tergantung bak niat. Na teunak wajéb teunak. Na teunak iyue nafsu. Ha, ya ka laén lom. Pakon teunak iyue lé Allah? Pat geuteupeue iyue lé Allah? Lam rumusan ileumèe deh. Oh, meunyoe tataeu lam rumusan syariat, nyan geutham, kufur. Na lidah teunak-teunak gob keudroe teuh. Peuhina-peuhina gob keudroe teuh. Upak-upak gob nyan kufur. Nyan ka istidbar, menjauh. Pakai nikmat Allah untuk menjauh dari Allah. Apabila tapakai yang bertentangan dengan rumusan syariat. Lagèe ureueng beungèh, beungèh hana sesuai dengan rumusan Allah, dosa. Beungèh karena Allah, meupahala. Mantong beungèh nyan, nyan keuh lagèe lam ileumèe. Kapan saat kita marah dan bagaimana cara marahnya? Ha, nyan beusesuai ngon rumusan ileumèe. Lagèe tanyoe naseuhat gob. Adak nyoe naseuhat, tanyoe inginkan memperbaiki orang lain. Geuyue lam agama. Tetapi kan boleh lewat konsep nyan tanyoe menghina orang lain? Ka geularang lam agama. Sabab ijih lam buet gèt na nafsu inan. Bèk tapike hana, trok keudroe ata nyan. Bak geutanyoe hawa peufèb gob pih na. Ya kan? Lam agama geuyue naseuhat gob. Ya, deungon judul naseuhat, tapeutrok nafsu. Padahai kon taneuk peufèb jih. Wah, ka peubuet mungkar nyan. Padahai kon taneuk peumalèe gob geutanyoe. Lewat amar ma'ruf nahi mungkar untuk jih. Nyan meunyoe punya haloh kheun maghrur. Manusia maghrur. Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Na ureueng sesat lam kehidupan dunia, tapi geusangka itu berbuat baik. Peureuséh lagèe hawa, lagèe ureueng tamak keu harta. Ha, ban salah leubeh iweuek keu gob bacut, geumabeh. Peue alasan? Bela harta nyan syahid. Padahai ka nyan deungon geupeutrok nafsu, hanjeuet meuweuek sagai keu gob. Man cok rumusan agama. Nyan nyang teupeue nyan atra nafsu atau atra karena Allah, nyang ubé buet, nyang leubeh teupeue phon Allah. Nyang keudua droe geuh. Man nyoe droe geuh hana ileumèe, hana geuteupeue, hana geuteupeue. Ka salah, hana geuteupeue salah, geupike beutôi, ya karena Allah. Kan jiôh, ha. Lagèe tanyoe dong imum seumayang, nyan dong imum karena Allah, pun dong imum galak neuk imum. Ayo dong imum karena Allah, meunyoe na ureueng laén leubeh paih, seunang geuh, atau na ureueng laén hana masalah. Meunyoe galak keu imum, ha, ata idong gob beungèh geuh mi agam. Hanjeuet sagai trok gob bak rayeuk jih, yo keu rayeuk gob. Hanjeuet sagai rayeuk gob, kan? Ma dak rot agama ka jeuet cit. Peurayeuk droe lewat aga, ya beu peurayeuk droe teuh. Tanda ya teuh, meuri peurayeuk droe, até rayeuk gob susah teuh. Ya ka ubit that droe, ka deuh droe kulé, ka mangat that geuh nyan, nyang ka teunah na ikhlai lé. Ka. Jadi manusia dalam awal jih bawaan jih memang cit rugi. Pakon bawaannya hanya untuk nafsu. Maka geupeugah, "Innal insana lafi khusrin." Manusia rugi. Karena pakon bawaan jih cit rugi? Karena nyang na bawaan dorongan nafsu. Sehingga payah robah arah dengan syariat lewat utusan Allah, yaitu Nabi. Mangat bèk asfala safilin. Man cenderung keudeh. Faizan ni'amullahi ta'ala alatun yataraqqal abdu biha an asfala safilin. Maka watée ka beriman dan beramal saleh, segala nikmat Allah Ta'ala menjadi alat yang naik hamba dengannya alat daripada yang paling bawah terbawah. Dasar jih, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Peugöt manusia dalam bentuk yang paling seimbang, paling göt ketimbang yang lain. Na akai, na yang beda ngon makhluk lain. Ngon akai nyan bisa jeuet keu alat semakin sempurna manusia nyoe, semakin bisa menguasai makhluk yang lain. Hebat that beuet Allah Taala. Tapi akan menuju ke bawah karena na nafsu. Pajan barô hana lé rhot keu bawah dan hina menjadi penghuni neraka dan udép di dalam cara-cara yang hina apabila beriman, beramal saleh. Watée ka beriman dan beramal saleh, saat nyan sudah mulai mempergunakan nikmat Allah bukan untuk selera nafsu menuju ke bawah, tetapi mengikuti tuntunan Allah menuju ke atasnya bahagia. Karena manusia rhot hina dan binasa karena selera nafsu. Ibarat jih lagée burung rajawali. Jih na sayeuep. Seubeuna jih ngon sayeuep nyan jeuet ipe u ateueh awan. Pakon rhot lam jaréng, bak hawa keu tulo ipe-pe yub idéh. Bak picrok tulo meusawak lam jaréng. Selera keu tulo. Ha, selera. Selera ke bawah, treun ke bawah. Yang membuat robah selera ke bawah ke atas, nyang keuh iman dan amal saleh. Khalaqahallahu ta'ala li ajlil abdi hatta yanala biha sa'adatal qurbi. Menciptakan ia Allah akannya nikmat oleh Allah Ta'ala bagi karena hamba. Sehingga mencapai ia hamba dengannya nikmat akan kebahagiaan kedekatan dengan Allah. Allah menciptakan nikmat-nikmat nyan untuk modal mendekat diri ke hadarat Allah. Nyan sebenar jih inti nikmat nyan, bukan untuk selera. Wallahu ta'ala ghaniyun anhu qurbun am bu'dun. Padahal bermula Allah Ta'ala itu terkaya daripadanya dekat atau jauh. Allah hana masalah ngon kedekatan hamba, ngon jauh hamba. Hana hajat sapeue Allah. Tetapi, kalau hamba mendekat dengan Allah, itu manfaat bagi hamba sendiri. Kalau jauh, kerugian bagi hamba sendiri. Wal abdu fiha baina ayyasta'milaha fi ta'ah, fayakunu qad syakarahu limuwafaqati mahabbati maulahu. Wa baina ayyasta'milaha fi ma'siyatihi, faqad kafara liqtihamihi ma yukrihu maulahu wa la yardahu lahu. Nah. Dan hamba padanya nikmat, di antara bahwa mempergunakan nikmat pada taat, maka ada ia sungguh mensyukuri Allah karena sesuai kecintaan Tuhannya, dan di antara bahwa mempergunakan akannya pada maksiat Allah, maka sungguh kufur ia karena melakukannya akan barang-barang yang membenci akannya oleh Tuhannya dan tidak merida akannya hamba. Ia Allah akannya hamba baginya barang. Jadi keuneuk leubeh bunoe, Allah ka neupeugét nikmat. Tinggai hamba, ho ipakai. Ipakai bak nyang neubenci lé Allah, itu kufur. Pakai pada nyang neucintai oleh Allah, itu syukur. Tinggai sagai. Nyan sagai pilihan. Nyoe ho pakai. Maka dia tatanyong. Nyoe mantong udép di ho tapakai. Terserah. Peue habéh lam blang, wa minta ampun. Atau taböh-böh watée, atau tapakai bak nyang dicintai lé Allah, tinggai memilih. Pakai bak nyang dibenci lé Allah dan bak hana neurida lé Allah, itu kufur. Fa innallaha la yarda li ibadihil kufra wal ma'siyah. Karena bahsungguh Allah tidak rida ia bagi hambanya akan kufur dan maksiat. Allah hana neuriza kufur bagi hamba. Allah hana neuriza maksiat bagi hamba. Wa in attalaha wa lam yasta'milha fi ta'ah wa la maksiyah, fahuwa aidan kufranun lin ni'mah bitadyi'. Dan jika membiarkan akannya nikmat, tidak memakai nikmat bak taat, dan tidak pula pada maksiat, maka dianya pula kufur bagi nikmat dengan menyia-nyiakan. Hana pergunakan bak maksiat, tapi bak kebaikan pih hana. Itu menyia-nyiakan, itu juga kufur. Man kon tiep uroe geutanyoe tiep saat kufur. Asai na watée tabeuh-beuh, ka kufur. Peue? Sia-siakan waktu. Memang kon tapakée bak nyang haram, menyia-nyiakan. Meunan cit tutoe tanyoe. Meututoe nyang sia-sia, memang hana hareuem. Laba tan, manfaat pih hana. Nah, kon hareuem, itu juga kufur. Meunyoe bak nyang haram, nyan ka kufur nyang sangat brat. Hana cit pahala? Kiban? Kufur cit. Hana takasa untuk kebaikan. Tanyoe pakai watée. Nikmat watée, nikmat teunaga. Tapakai hok bak mita raseuki. Tapi mita raseuki nyan kon untuk karena neuyue lé Allah, kon untuk kebaikan-kebaikan neuyue lé Allah. Kufur cit. Man kufur nyan na kufur nyang haram, na kufur kehilangan faedah syukur. Hana tamah laén lé Allah. Atau hana bi lé neucok pulang karena tasia-sia. Wa kullu ma khuliqa fid dunya innama khuliqa alatan lil abdi liyatawassala bihi ila sa'adatil akhirah wa nailul qurbi minallahi ta'ala. Nyan ya inti masalah nyang paling muphom dia. Setiap apa yang diciptakan dalam dunia hanya saja diciptakan sebagai alat, sarana, modal bagi hamba supaya mencapai dengannya kepada kebahagiaan akhirat dan mencapai dekat daripada Allah Ta'ala. Nyan ya kesimpulan jih. Peue nyang neuciptakan lé Allah bak geutanyoe hamba, boh bak geutanyoe, boh keu geutanyoe. Nyoe bak geutanyoe ata lam na tuboh tanyoe, ataupun laén nyang na lam bumoe nyoe, nyoe neuciptakan lé Allah tujuan utama jih, inti jih sebagai alat untuk bahagia akhirat dan alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nyan fungsi utama. Apabila tapakai untuk mendekat diri kepada Allah dan untuk kebaikan yang diperintah oleh Allah, maka nyan geukheun taat kepada Allah. Fa kullu muti'in fahuwa biqadri ta'atihi syakirun ni'matallahi fil asbabil lati istamalaha fit ta'ah. Maka setiap orang taat, maka dia dengan kadar taatnya itu bersyukur akan nikmat Allah pada sebab-sebab allati yang memperguna ia akannya sebab dalam taat. Setiap orang taat sudah bersyukur. Éh na ukuran bersyukur, éh na ukuran taat. Éh na geupergunakan nikmat-nikmat Allah yang menjadi sebab bagi taat. Éh nan bersyukur. Nyang keu lagée bunoe tapeugah. Tanyoe na harta 100 ribée. Kira-kira setiap 100 ribée, padub persen nyang tasyukuri, padub persen nyang hana tasyukuri. Jeulaih bak tindakan tanyoe. Hok tapergunakan ada. Meunyoe mempergunakan hanya untuk kesenangan-kesenangan nafsu semata, tanpa ada niat untuk kepentingan akhirat, itu sudah kufur. Walau itu tidak haram. Sekurang-kurangnya sudah dikatakan kurang bersyukur. Maka singoh mandum neutanyong lé Allah. Dunia nyan halaluha hisab, haramuha iqab. Halal dipertanyakan. Tapi kalau sudah ada niat baik, hana neutanyong lé Allah. Laén mandum tadi neutanyong. Neupertanyakan, pakon meunoe, pakon meudeh. Meunyoe harta, min aina kasabta, kamu cari di mana? Apa niat kamu mencari itu? Apa tujuan? Wa ila aina anfaqta, ke mana kamu pakai? Tanyong mandum, rinci tanyong. Ata baroe, ata uroe nyoe, ata bunoe beungoh, ata poh 8, ata poh 9, tanyong mandum. Ata siteungoh 8 ngon poh 8, tanyong di, beda pikir tanyong mandum uroe, ata uroe nyan mandum, hana rinci tanyong. Sikrek tameututoe mantong tanyong. Sikrek thab tameututoe. Ya, deungon meurumpok ngon ureueng. Hai ho keuneuk jak. Nyan tatakheun tanyong. Nyang tanyong deungon Allah. Bukan tanyong jih. Ya, bukan tanyong. Meunyoe na niet untuk bukon bangun silaturahmi keunan yue lé Allah. Untuk bangun kedekatan keunan yue lé Allah. Nyan niat bak tateumanyong nyan tanyong lé. Karena niat. Meuhana niat. Ya, walaupun atra nyan hana geuseksa. Man ék geutanyong-tanyong nyan mantong, keu sép rangoe teuh. Hai tanyong meunoe, i sidang-sidang teuh mantong hana ipasoe lam peunjara, ngon nyan rangoe teuh. Ya kan? Tanyong nyoe, tanyong jih, ngon nyan sép rangoe. Pulai hideh lam uroe tarek lam nyang geuteumanyong. Teumanyong beudôh-beudôh. Peue ka tanyong bak jih ho jak. Dudoe kok jai rot keu meunan hana niet. Hana niet kebaikan. Niet keu donya tok, nyang tanyong. Man na dosa? Hai memang hana dosa. Meunyoe bak geularang, cit dosa. Lheueh geutanyong, keunong seksa lom. Kiban? Kiban? Toh nyang gét. Nyang gét syukur bék meungeuluh. Ya. Nyang gét, lheueh bersyukur, bersyukur ateueh syukur nyan lom. Nyan nyang paleng gét. Meungeuluh hana gét. Tetapi bék ngon alasan meungeuluh hana bersyukur. Alah nyoe ku roh meuseudeukah, hanteuk roh ku meungeuluh. Seudeukah jilée. Meungeuluh teutap hana gét, ketimbang meuseudeukah tan hana meuseudeukah. Saban lagée ureuëng peugah, "Ilôn meunoe, adak hana ku meuseudeukah, ikhlas." Boh pane ikhlas hana meuseudeukah? Ha. Ha. Meuseudeukah ria, meuseudeukah ikhlas, hana meuseudeukah. Soe nyang paleng brok, soe nyang paleng gét? Toh nyang paleng brok, toh nyang paleng gét? Nyang paleng gét meuseudeukah ikhlas. Lheueh nyan, meuseudeukah hana ikhlas. Lheueh nyan, hana meuseudeukah. Nyan paleng brok lam kawan. Ha, pakon meunyoe meuseudeukah hana ikhlas? Ka hana ikhlas, hana kriet. Ureuëng hana meuseudeukah, ikhlas tan tamah kriet. Kriet nyan saboh sifeuet brok nyan. Nyang berbahaya untuk masa depan akhirat. Meunyoe na sifeuet kriet lam até. Mana kriet tidak mau menginfak pada kebaikan. Kiban? Amal nyang na niat. Amal nyang na niat. Karena le nyang na niat. Ya. Kiban? Hana teu'oh niat, meuh hana tapeubuet. Niat penting. Niat syarat untuk beramal. Nyang bernilai bak Allah, amal nyang na niat baik, niat ikhlas. Seumaken le amal nyang na niat, seumaken baik. Le amal hana ikhlas, hana baik. Hana baik untuk akhirat. Ha, tetapi, enteuk na keutimbang-keutimbang. Keutimbang hana sapeue-sapeue ikhlaih tan amal tan, gét na amal hana ikhlaih. Sabab lheueh seumeujid kon le ureuëng ikhlaih mandum-mandum. Ka hana manfaat keu gobnyan, manfaat keu gob, kon na di manfaat. Lheueh seumeujid na teumpat ibadat gob, soe peubuet ureuëng hana ikhlaih, na manfaat keu ureuëng ibadat? Manfaat. Keu ureuëng jéh, ya salah droe keuh. Ha, cok laba. Ideh na niet, niatul mar'i khairun min amalih, na kadang-kadang ngon niet tok kana pahala. Nyan niet tok kana pahala, benar-benar niat berbuat, tetapi hana kesempatan berbuat. Nyan kana pahala. Leubeh gét daripada beramal. Lagée sejarah Abu Bakar, watée peugah keulebihan peugét fasilitas umum, teumpat jieb-jieb ié ureuëng peurjalanan. Watée geunak peugét lé Abu Bakar, ka awai peugét lé gob. Ka hase, dudoe peugah Nabi, "Niatul mar'i khairun min amalihi." Abu Bakar nyan droeneuh, amalan droeneuh nyan. Kana leubeh bak pahala ureuëng ka peubuet jéh cit. Kana niat. Arti peue niat? Meunyoe biet na keuseumpatan, biet peubuet. Kon niat pura-pura geutu'oh lé Allah Taala. Cit niet ju latih na. Cit beutôi-beutôi jazam lam até untuk berbuat. Meuh hana keuseumpatan. Kiban Allah Taala mantong. Ureuëng meuseu seuhari-hari hana meurantoe i rumoh beuribadah. Dudoe ka geumeurantoe han seumpat geulakukan kareuna keusibukan lam peurantauan. Teutap geubri pahala, kareuna geuh seandai jih hana meurantoe biet-biet peubuet. Ha, sidroe ureuëng teungoh seuhat lam ibadah. Nyan watée sakét, gara-gara sakét han ék geupeubuet buet nyang watée seuhat jih. Beutôi han ék. Nyan teutap pahala teutap geubri. Arti jih gaji pre nyan teutap na. Kon hana geupeubuet, han ék peubuet. Ha, seandai jih seuhat, si peubuet, cuman tok kareuna sakét. Maka ureuëng ahli ibadah, watée sakét teutap pahala meusambong lagée seuhat tadi. Ha. Nyan rahmat Allah. Dikna gét Allah keu peulaku keubaikan. Nyang geupeugah, "Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin." Rahmat Allah dekat kepada orang yang berbuat baik. Kon cuma di saat berbuat baik. Wa kullu kaslan tarakal isti'mal au asin istamalaha fi tariqil bu'di fahuwa kafirun jarin, kafirun jarun fi ghairi mahabbatillahi ta'ala. Kafirun jarin fi ghairi mahabbatillahi ta'ala. Setiap pemalas yang meninggalkan mempergunakan nikmat bak nyang neuridha lé Allah, atau orang yang maksiat yang mempergunakan nikmat pada jalan jauh, maka dia itu kafir yang melakukan pada yang bukan kecintaan Allah Ta'ala. Ha. Jadi, setiap ureuëng beu-o, hana peubuet teupeu. Na nikmat han geupeurgunakan bak nyang neucintai lé Allah. Atau geupeurgunakan bak neubenci lé Allah. Nyan geupeugah kafir. Kon kafir iman. Kafir nikmat, kufur, hana bersyukur. Nyang melakukan sesuatu bak nyang hana neucintai lé Allah. Ha, jadi kesimpulan jih peue? Syukur itulah mempergunakan nikmat Allah pada perkara-perkara, pada hal-hal yang dicintai lé Allah untuk hamba. Nah, nyan itu syukur. Tapi syukur nyan soe takdir? Allah. Ya, muphom. Watée neutakdir lé Allah sanggup bersyukur, bersyukur kembali. Di ateueh nyan, karena nyan nikmat Allah. Ha. Simpulan jih, fal maksiyah wa ta'ah tasymiluhumal masyiah, walakin la tasymiluhumal mahabbah wal kirahah. Bal rubba muradin mahbubin wa rubba muradin makruhin. Wa wara'a bayanu hadhihi daqiqah sirrul qadri alladzi muni'a min ifsyaihi. Ha. Jadi kesimpulan jih meunoe. Maksiat dan taat nyan mandua jih takdir Allah. Tetapi, ha, belum tentu ada cinta Allah. Ha, dan tetapi tidak mensyumuli akan keduanya oleh mahabbah dan kirahah. Artinya mana? Setiap yang terjadi boh maksiat, boh taat, itu takdir Allah. Tapi belum tentu dicintai oleh Allah. Walaupun itu takdir. Maksiat takdir Allah, tapi dibenci oleh Allah. Taat takdir Allah, tapi dicintai oleh Allah. Untuk soe dibenci dan dicintai? Untuk hamba. Nah, ban. Artinya, terkait dengan hamba, hinan terjadi dicintai dan dibenci. Terkait itu ciptaan Allah, Allah tidak pernah membenci ciptaannya. Yang menciptakan neraka soe? Allah. Allah neubenci neraka keu soe? Keu hamba. Untuk diri neraka na neubenci lé Allah? Hana. Nyan ciptaan. Tapi neubenci jih untuk beda. Malah peugah, banyak yang dikehendaki dicintai dan juga banyak yang dikehendaki dibenci. Semuanya dikehendaki oleh Allah, tapi ada yang dicintai oleh Allah, ada yang dibenci. Ha, bukan semua yang dikehendak pasti dicintai. Ha, bukan semua yang dikehendak ada dibenci. Ada yang dibenci, ada yang dicintai. Begitulah tauhid. Mangkiban nyang keu lagèe nyan. Itu persoalan hanjeuet takait-kait saban-saban ngon tanyoe. Hanjeuet tapeugah, "Pakon lé meunan Allah?" Tanyoe tapeugah aneh, tahan saban ngon tanyoe tapeugah. Jadi, han cocok. Hai, keupeue tapeucocok Allah ngon geutanyoe? Tuhan memang lagèe droe keu Tuhan. Itu sifat ketuhanan. Bayanu hadhihi daqiqah sirrul qadri alladzi muni'a min ifsyaihi. Penjelasan ini yang halus-halus itu rahasia qadar alladzi ditegakkan daripada ifsyanya. Kenapa Allah begitu? Itu ndak boleh kita bahas. Tegah. Ha, hanjeuet dah bah. Ada ja, hanjeuet buka rahasia Allah nyan. Apalagi keu tanyoe nyoe mantong makam-makam phon hai rendah hai. Hai teurimong lé ulèe teuntèe, hai tanggong lé u, nyan hana peureulèe bahas ata nyan. Cuman tanyoe beumuphom mantong, lapéh jih garis-garis umum jih, beukamuphom ka jeuet. Mapakon Allah meunan, dudoe payah peugah, "Allah la yus'al, wa hum yus'alun." Hanjeuet takritik meudeh Allah bèk meunan. Hana urusan tanyoe jak kritik-kritik Allah, hana tugaih tanyoe. Tugaih teurimong qada qadar Allah nyan tugaih. Hana jak tugaih, jak kritik-kritik kadar Allah. Allah la yus'al, wa hum yus'alun. Lagèe manok beugöt bak tanyoe, manok i ka tugaih theun-theun takue watèe kusie, hana jak protes-protes kamoe po ie. Ka tugaih toh boh, hana protes, jak protes-protes kamoe peubloe boh ka. Hanji jak protes manok, peue nak peubloe-bloe boh lôn, droeneuh nak peubloe boh droeneuh, jeuet dah. Dah tugaih jih. I ka tugaih toh boh, kamoe tugaih peubloe-peubloe. Laén-laén tugaih, ya. Hajat nyan, wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji'u wal ma'ab.